Halo teman-teman, ini kita mau unboxing barang dari Cina. Kita beli langsung dari Cina. Kita ini kayak gini, dari buat motor dari buat. Ini tadinya maunya lewat kapal, dikapalin, tapi karena lama datangnya hampir satu bulan lebih, akhirnya saya ganti pakai dari Hong Kong ke Taipei pakai airplane, kayak pesawat China Airlines. Kena tambahan 800 berapa? 800 lebih. Soalnya pokoknya 18. Yuk. Iya, 18,16 kg. Langsung saja kita buka kayak apa dalamnya. Kita juga belum buka. Ini ada tempel-tempelannya kayak gini. Hong Kong Taipei. Ini tulisannya apa ini? Ireland, Bang, Ireland. Pakai pesawat ini. Hong Kong Taipei. Ya, sama nyasar Hong Kong dulu kayak gitu. Langsung aja kita. Packingnya banyak sekali. Pertama karung, lakban. Ini apa dulu? Apa kayaknya? Penasaran juga. Buka. Ini ada labelnya semua. Tahu lah bahasanya. Bahasa Arab nih. Kayaknya itu isinya sambungan, kuning itu dan sebagainya. Ini apa ya? Wah, itu bukan punya kita itu. Ini punya mandor. Aduh. Ternyata punyanya mandor. Bukan punya kita. Lanjutkan saja lah. Kayaknya kardusnya kardus bekas ya. Yang atas sana. Nah, itu yang atas. Ini ada tempelan lagi 2000, 3000, 96, 85 MOSFET. Ya, kau. Lihat dari atasnya kayak banyak roti ini.
enggak. Bannya kok halus gitu sudah. Oh, sudah dipasang ternyata. Itu controller 3.000. Buka dulu, jangan-jangan enggak 3.000. Inilah penampakannya kontrol yang Seiko. Walah, ternyata malah 3.500 watt. 500. Maksimal voltase bisa sampai 120. Itu benar-benar. Minimalnya 52 ampere. Ini 52 volt. Jalannya sampai kayak pesawat jet. 80 ampere maksimal ampernya. Tapi luka-luka kayak gini. Semoga dalamnya enggak apa-apa. Tapi biasanya ini Nggak hardcase. apa-apa. Tapi kayak gini kan cacat fisik. Ya, ini Unik bentuknya. Biasanya ya, kotak. Iya, berapa? 3.000 kayaknya. Berat. Berapa kilo kayaknya? Agak berat. Kita lihat Ini ring 10 kemarin pesannya, tapi kayaknya gede sekali. Loh, kok 2000 watt? Ini bermasalah ini. Ini tulisannya 2000 watt 50H, bener 50H. Ada kesalahan ini. Ini harusnya 3.000 ya. Padahal di atas tadi tulisannya udah 3.000. ini ya, nanti kita tanyakan lagi lah seperti apa. Tapi dilihat dari bentuk kayaknya kompak. Tidak perlu dicat. Ini berapa ya? 10 kali 2 1. Ini yang tinggi tuh. Banyak. Ini harus dipertanyakan. Soalnya ininya 3.000. Ini kacau ini. Kita ini pesennya 3.000 watt dikasih 3.500. Itunya pesennya 3.000, ngasihnya 2.000. Remnya ada remnya. Loh, remnya nggak ada. Ini nggak cakram loh, cakramnya nggak ada. Harusnya itu cakram om. Kan cakram tapi kudunya. Cakramnya nggak ono. Ini cakramnya nggak itu. Cakramnya belum ada. Padahal kita pesennya udah sekalian cakram, sak handle-handlenya. Ini luka. Tapi bisa ditanyakan guys. Kayak walaupun ini larinya I'm telling all the facts, don't ask me because I'm certain
Emang nggak ada remnya itu harus cakap. Iya, komplit. Kalau enggak bingung gitu kan. Tapi kok berat sekali 18 kilo. Smile on your face. You always say I'm changing, but I only change the pace. You're following your dreams, and I know I do the same. But see, lately you're the only thing I need and that I chase. And I hate the fact that you only listen to what they say. I've never been the type to listen, now they hit the replay. It's funny how these things happen, never had a delay. Cause everything I'm seeing comes to life, and I don't see fake. I only see the real, and you probably why I fell in. I'm writing all these letters, you would think that I'm a felon. Oke, nanti kita tanyakan. Beli ini kan langsung dari sana. Masuk dari sini. I just wanna put the queen of buddies pawns and carry out the story when you're gone. Lumayan. Memang harusnya like soketnya kayak gini. Harusnya soketnya kayak gini, lebih kuat. Tapi sama itu udah dikasih konverter dari soket ini ke soket ini. Nggak perlu lepas soket. Ini alarm, ini alarm juga. Oh, ini bukan ternyata yang alarm ini. Ini speed bang. Iya, Ini speed 1, 2, 3. ini throttle. Kontak. Ini yang buat indikator speed. Ini listrik, ini brake. Nah ini kayaknya ABS. Start button. Now let me explain, see, I'm not trying to take you Stop down, I'm engine trying to take button. away pain. Try my best to refrain from being the same as all these other low lives that probably don't remember your name. And all your exes sitting left, I'm trying to home run. Trying to make you happy, make a difference in the long run. So trust me when I say I'm swollen shut. I'm spilling out my heart because you opened up and now I'm going dumb when we touch. Yeah, I'm not saying that we're picture perfect, but I'm saying that we fit proportion. I'm showing you that we're more than love because of lust, not hidden behind the curtain. I'm telling all the facts, don't ask me because I'm certain. It's certain we both come from her places, but you don't have to tell yourself that that's the reason why we're in relation. I'm just trying to see a smile on your face and make this chapter permanent, no need to change your pages. Terminal harusnya gini. Ini sayang kok nggak ada remnya. Ini bagus. Wah, ini kabel itu langsung dari dalam. Kadang ada yang kabelnya itu dibungkus, nggak kabel utuh, kabel bungkusan. Oke, sampai di sini dulu ya. Nanti kita lanjutin lagi. Nanti malam kita upload ini. Oke, bye bye.